Wi, testing, one, two, one, two, pe tann mwa la. Wi, mo mikro, to pe dir, li pe frote, mo mikro pe frote, ti la, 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 to tann mwa. Tou dimoun tann mwa bien. Wi, mersi Rajen, wi, mersi. Touzour to pe la, to pe support. Wi, user 08XXX, wi, mersi. Touzour zot pe la, bann la, bann frer la, mersi. Wi, Tanouch, sava? To bien? Korek, wi. Anfet, la, rezon pou lakel mo vinn la koz ar zot la, dir zot, zot bann konsey la, bann la. Bann frer la, se vremem dan 13. Tro bon bann konsey la. La, mo gagn de fam la, ki mo bizin fer la? Kevin! Ofet, kave to kor. Be, mwa, mo aplay zot bann konsey, enn par enn, to pe konpran. Ena ti pe dir mwa, wi, met mo bann ti parfin, kouma dir, met mwa alright, pegn mo latet dan enn kalite fason, bann la kontan sa, e vremem. E tan mo'nn sey sa, mo'nn bogos net, mo ti al dan enn sware. E mo'nn zwenn Ti Minous avek Bouldou. Aster la, mwa, mo pa kone, mwa, to kone, mo pe seye, pe avoy labwet, mwa, pe sey gete ki pwason ki morde. Ti Minous mord avan, aster mo pe al ar li, mo pe dir li, "Tu vas boire un verre", sipa ki, dir mwa, wi. Mo fer li enn ver, touzour finanse par mama. Mwa, to pe like sa live la, wi, toultan, wi. Mama touzour li avek mwa, li touzour support, full support, wi. Mo pey enn ti bwar pou li, to pe konpran. Sa, mwa, telman mo pe bwar, mwa osi, mo dir, mo al enn kou twalet, ler mo zwenn ek Bouldou. E Bouldou pe lans mwa enn bann regar. E mwa osi, mo get li. Zafer la intans, nou get lao, nou get anba, sakenn pe get so kamarad, mo pe dir, "Twa, so papi." Sa enn kout la, mo'nn bliye Ti Minous par la, to pe konpran, dernie ler, mo dir, "Kouma mo pou fer la?" Mo dir, "Bouldou, mama pe sonn mwa, emergency, mo bizin retourn, mo dir, lakaz, to pe konpran." E letan mo sort deor, be Ti Minous ti pe atann mwa deor. La mo dir, "Ti Minous, sava, mo retourn tar lamezon, sipa ki ete." Li dir mwa, "Non, korek, ena transpor." Mo dir, "Ok, on se joint." Sa enn kout la, toulede mo'nn donn nimero telefonn, la, toulede pe sonn mwa, tan. Kouma mo pou fer la? Sa enn kout la, mo'nn gagn de fam, pa kone kouma mo pou fer. Sa mo dir, "Sa ki'nn arive? Mo bizin swa. Kouma mo pou swazir ta? Kouma mo pou swazir sa?" Se kouma dir, enn se enn ladou, lot la se enn rasgoula. Toulede dan siro la, man. Toulede dou kouma lemiel la, man. Kouma to ti pou swazir sa? Non, seryezman, vremem, mo bizin kone kouma to pou swazir. Pa pe grav, man. Toulede gramatin pe avoy bonzour, sava, mo pe reponn mem sava, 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 to pe konpran. Latet pe vinn fou, mwa mem pe dir, "Mo pa kapav take care de belfi," pe dir, "Mwa, mo bizin swazir mwa osi." Kave pa, wi. Dan lakwizinn la. Wi, be mo pa pe kone kouma mo pou fer bann la. Mwa, sel zafer mo pe anvi dir zot la, se ed enn frer, kouma dir, pou trouv so boner, ed mwa, kouma dir, fer le bon swa, to pe konpran, parski pa pe kapav la, zafer la tro intans la. Wi, to pe konpran la, parski kave to kor. Mo pa kapav fer intermittent fasting, mwa. Bon, mo pa kapav. Mwa, mama touzour dir mwa, "Ma, toultan to dir mwa sa non, manze." Manze, kan to manze, to bizin touzour, zame to gaspiy to manze. Ti ladou, ti goulap jamoun, to pa kapav swazir, to manz toulede. Mwa la, mwa, mo koumsa, mo al sa rekta, rekta, mo dir ta fran, mwa. Me si to ena kik konsey, to dir mwa kouma mo kapav fer pou sort dan sa sitiasion. Parski zafer la pa pe fasil, to pe konpran la, parski pe depans tro boukou larzan. Mwa, so pansion pe fini ta. Pe depans tro boukou larzan, zafer la, fer kone. Mo redir twa ankor, ed enn frer. Tou so boner. Dese. Wi. Ma, to kapav koup sa la, la, mwa enn kou, siteple. Mo lame okipe la, dan mo pos. Pena pos. Be koup li pou mwa.